Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E i ai le manatu ua maua se faasiligamalosi i le taligasua sa alo i ai le paia o le tatou Maota. Faafetai i le Atua i Lana faasoa. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa ua maea ona fai lau faaiuga toe o le sui usufono mamalu mo Sagaga 1 i saunoaga o lo o totoe, ona tali loa lea o le Minisita e ou le Tulafono Tau Faaofi. A o le i tuuina atu le avanoa, ou te fia faailoa atu pea, ona o lea ua ou matau atu ua seei le Taitai o le Itu Agai i le Nofoa o lona itumalo, ae le i atoa le 24 itula sa faia i ai le faaiuga a le Palemene ananafi. O lea ou te talosagaina ai le sui usufono mamalu mo Lepa ina ia alofagia ma faaaloalogia le faaiuga a le Palemene. O le itula e 11:40 i le taeao ananafi na tuuese ai lau Afioga mai Taualumaga mo le 24 itula. O lona uiga faatoa mafai ona e auai i le itula e 11:40 i le taeao nei. Peitai o lea ua e sosofa mai le Maota, ae o lo o taoto le faaiuga a le Nofoa ma le Palemene. E lagona ai lava le faanoanoa i lou tetee i le Nofoa ma le Palemene a le atunuu. O le upu moni, o oe o le tagata matua, ua loa lou soifua i le Palemene, a o lau Afioga foi i le sui usufono mamalu muamua ua faia lea tulaga maualalo i le Palemene o le atunuu. O ona o lou ava i le faafofoga mai a le itumalo, ae o lau faaiuga, ia usitaia le faaiuga ua uma ona faia i lau Afioga. E lelei ona e tuumuli se i ausia le taimi e tatau ai ona e afio mai, ona e afio mai lea. Usitaia le faaiuga ua taoto ma ia tausisia tulaga mamalu ma le taualoa o le Fono a le atunuu. Ua ou faatonuina lau Afioga ina ia e tuumuli nei loa seia oo i le itula e 11:40 ona e afio mai lea. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e mafai ona fai sau faamatalaga? Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le faaiuga a le Fofoga Fetalai e mausali ma e le faia i ai se felafolafoaiga. Malie lou finagalo se i e tuumuli e tuua le Maota. Ia, ua lelei. O le a ou alu. Malo le onosai i le tatou Maota, malo le lavapapale e tusa o le tatou galuega faasolosolo i lenei aso. E tuua le taualumaga o le tatou fonotaga i le taeao nei e tusa ai o le tatou malologa masani. Ia o lo o fou mai le sa o Sagaga 1 e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. O le mea lea, ia ou te tapa ma le faaaloalo le Afioga i le sui usufono mamalu e tulai mai e saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua tuuina mai. Ia, e faaali ai foi se motugaafa a lenei usugafono aua le Tulafono Tau Faaofi o le Teuteuga o Aiaiga Eseese ia po o le aveesea o le tuusaunoaina o lafoga ia mo kamupani faava-o-Malo. Masalo foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, na ma le laina lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua sa faapena ona e sulaina ma fai ai oe ma fofoga taumolimoli o le tatou Maota nei, ia e sula le alofa ma le agalelei o le Atua. ia i tatou aua le faaauauina o tiute ma faiva. Tulai la ma le ava tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia lenei foi itula o le aso ina ua faapena ona maea le paleauau le taliga o le sua i le paia i le Maota nei aua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mamalu mai le la itu i le afio o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia ma sui usufono mamalu aua Sui Minisita. Ia, tainane foi le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia ma Faalapotopotoga Tumaoti a si o tatou Malo ua tatou faatasi i lenei aso. Samoa ua potopoto, ia, faafofoga maua mai foi i itu e fia o le kelope, ia, aua le Fonousu a si o tatou Malo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E matau foi o lea ua soo taiao i le matau i paia lasilasi foi o le Maota nei i sui usufono na faapena ona sausaunoa i le taua ma le anoa o le Tulafono e pei ona faataatia nei, e liuliu i ai le tofa ma le utaga a le Maota, ina ia faapena ona sologa lelei Tulafono e faavae ai si o tatou atunuu i ona vaega. E matau foi ma le totoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le taua o lenei Tulafono, e pei o le Tulafono lenei o lea ua faapena ona alausu ai le Maota nei i lenei foi Paeaiga. O lona uiga, e foliga mai e faataua e le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta le anofale o le Tulafono ina ia faapena ona lelei le faagasologa, aemaise lava o kamupani o lo o faapena ona faaulufale mai totonu o si o tatou Malo e ala foi i a latou teuga oloa. E le fou ia te au lau Afioga i le Fofoga Fetalai le Tulafono lenei. A matau foi ua fai si leva i totonu o le Palemene ma sa faapena lava ona fetuunai muniao ma fefulisai faalaau mamafa ai le tofa i na foi vaitau. Peitai ane, ia, o lea e i ai lava ona toa ma tulaga foi e pei ona taua, ia, ua tatou matauina e le o faapena ona lelei i le silasila ma le matau a le atunuu, aemaise foi o atunuu o lo o faapena ona tatou faipaaga ma nutimea e pei ona i ai le Tulafono nei. Ia, ua maea foi ona tilotilo totoa i ai le usugafono nei ma le matau, ia, o se mea aoga ma o se mea lelei. O lea foi ua faaali manino e le Afioga i le Palemia le auga o le faamoemoe, ia, ina ia aveesea mai tatou mai le lisi uliuli po o le black list, ia, aua se tauleleia. O le fetuunaiga foi lea o le mafaufau i lau usugafono, po o le a le anoa o le mea e ala ai ona tatou naunau i lea tulaga, a o le a foi se aoga e ala ai ona faateletelegese pe a fua i ai o lea ua 8 tausaga talu ona tatou i ai i totonu o le black list lea po o le lisi uliuli. O lenei lava lanu o le lanu uliuli e pei se lanu foi lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e le manaia i le faalogo pe a faauiga i sona uiga loloto i le matau. Ae aua foi ne i galo ia tatou le taua ma le anoa foi i le toatele foi o isi atunuu o le lalolagi latou te faatauaina le lanu uliuli. E pei la e faapena le agaga foi lenei, aua e mafai ona tatou faapea o le black list ua leaga. Ae o le tala foi lea, o le a le anoa ua ala ai ona tatou fai mai e leaga? O a ni mau e tatou te fai mai ai e leaga le lanu uliuli lea? O lona uiga e tatau ona tatou o i se isi lanu, o lona uiga e tatau ona faapaepae pe tatou te lavea i lalo o le white list, ona taua lea o tatou ua lelei, po ua anoa le tulaga e pei ona i ai le faagasologa foi o nei foi Tulafono ua tatou matauina i lenei taimi. O le taua ia te au, faafetai i lau Afioga i le Palemia i lou faatauaina, aua o lea ua 8 tausaga talu ona tatou i ai, i totonu o le lanu uliuli lea. O lona uiga, sa aafia uma ai lava tatou nei, o lena itu ma lenei itu. Ioe. A o lea la ua aumai e le Afioga i le Minisita o Tupe ina ia toe fai i ai se fuafuaga faavavevave ina ia tatou ese ai ma le lanu uliuli lea ae tatou see atu i le lanu paepae. Ia po ua atagia ai ua tatou aloaia foi. Ae aua ne i galo ia tatou, o atunuu nei o atunuu tetele o le lalolagi, o le Iuni a Europa, ia, o atunuu sa latou faapena ona puleaina le lalolagi. Ioe. E oo mai lava foi i le taimi lenei, le colonization sa faapena ona i ai. E pei e i ai lo latou agaga lena, a fai mai loa le tala, ia fai le mea lea matou te fai atu e fai. A leai, ia, e i ai foi le iuga e ono oo i ai outou, o le a le toe avatua ni a outou faamanuiaga. E pei e faapena i lau matau i uiga o tagata. A outou silasila foi i le taimi lenei i Aferika, o le a le mea la ua i ai? Ioe. Ua amata ona see ese Aferika mai le tulaga lea o le faamoemoe i ai i o i le aualii lea. Faamoemoe i ai e aumai ai tonu, faamoemoe i ai e aumai ai le sosia ma le tamaoaiga. Ioe. Ia, o lau la matau, ia, e le o se mea leaga. A ia tatou silasila totoa i lea tulaga, o le a tatou alu ai lava i le mea lea a fai atu loa fai, a leai, ia o le a titipi le tatou maea ae, ioe, se i tulou le Maota. O lona uiga lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia, e tuualalo ma matau foi, ia, o lea sa matauina i le taimi foi na faapena ona sausaunoa ai nisi o sui usufono mamalu o le Maota ina ua fesiligia le Tamaitai Pule, po o le a lava le auala ua ala ai ona tatou faapena ona faamausali i lalo o le lanu uliuli lea po o le blacklist. Ia, ae pei e foliga mai e le o i ai foi se atoatoa i le Tamaitai Pule e mafai ai ona faapea mai, a mea la o le mea lea e tatau ona tatou faia, a o le mea lea e tatau ona tatou le faia, ia ona aveese lea o tatou. Fiu foi e tau sue ma saili, ia po o le a se tatou mea sese ia na tatou faia i le Iuni a Europa ua ala ai ona aveifo lava tatou tuu i lalo. Ae ou te matauina foi e le na o tatou le atunuu o lo o i ai i le lisi a le aualii ia se i tulou. E i ai foi ma isi atunuu o lo o faapena ona i ai. I lau la matau, ia ua pei ua faafoliga mai ua faasala le aualii ia po o latou kamupani po o le au investors foi ia e omai agai le Pasefika ma le Caribbean ina ia foi atu lava ia latou e tuu ai a latou tupe ma tax ai a latou tupe. Ui o lea, ia o lena e i ina le tofa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita ma lou auvaa e aumai se tali ia ma tatou iloilo totoa ina ia o tatou naunau e faamalie le itu lea, ia ae i ai le isi vaega aua leaga o le Asians ia ma Saina o lea o le tele o latou kamupani o lea e resitala i lalo ia tatou ia ma maua ai foi a tatou seleni. Ia, ou te le o fai atu a mea o leaga, ae se i silasila totoa. O le fautuaga, ia ne i te i ua i ai se taimi o tatou toe faapea ane, ia ona iloa lava. A o le fautuaga i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia silasila totoa i le tulaga lea, o le a se afaina o tatou pe a tatou faia le mea lea e fai mai ai le aualii ia. O le a se tele o lona afaina. O lea foi e matau ia, o le 2028 lea e faapea e faatino ai, aua o lea foi e le i aumaia teuteuga o le Tulafono a le Tupe Maua, lau Afioga i le Minisita o Tupe Maua, ia, ma toe fetuunai ai muniao ma vaai po o talafeagai pe a faapena ona tatou aveesea lafoga, tuusaunoaina o lafoga e pei ona i ai, ae tax le aualii ia. O le tala atu lea i lau Afioga, o le fesoasoani foi lena, o le matou foi lena tuualalo i le matou usugafono, silasila totoa i ai lau Afioga i le Tamaitai Minisita i ia tulaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, pau lea o se agaga e momoli ai se motugaafa aua foi le Tulafono Tau Faaofi. Ia tatou talosia lupe o mauga aua le agai i luma, ina ia faapena ona toa ma lelei ma faataua le Tulafono e pei ona i ai. Ia avea foi lenei avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai e momoli atu ai foi le agaga faafetai e tusa ai ma le aso ananafi. I le matau, ia ua soopula lava le faasoa, ia, i lou aao mafola aua foi le tatou Malo ma le Palemene e pei ona i ai. Faafetai le faaaloalo, faafetai le faatupu, faafetai le faatamalii. Ua maua foi le avanoa e faatalofa ai ma ou faamanuia i si ou uso le igoa matua ia Ale, ia, aua le tofiga e pei ona i ai. Ia ua e masani, e le fou ia te oe. Ia manuia ou faiva, agalelei le Atua ma maua lou malosi aua le faatinoina o ou tiute. Ia, ua maua foi le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o le fono mulimuli foi lenei a le Palemene i le matau, ia ne i te i ua galo le Afia i si ona vao, ia a o si ou paia le itumalo i lana tapuaiga Sagaga 1, ia mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, malo le tapuai, faafetai foi le folau i lenei tausaga. Ia faamanuia le Atua i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapena ona faafalelemalu i totonu o Fogaa ma le afioaga i Sagaga. Ia agalelei le Atua maua lo outou malosi. Ia, o le tala atu lea, manuia tele le Kerisimasi aemaise le tausaga fou o lo o faapena ona foufou mai. Ia manuia le Fonousu. Faafetai. Faamalo faafetai i le tootoo ua faaiuina le tatou galuega i lenei aso e tusa ai foi o finagalo faaalia e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faamalo faafetai. O lea ua maea sui usufono mamalu sa fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ou te faamalo sausaunoa i le tele o finagalo na faaalia o le tatou Maota. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita o Tupe e te saunoa talifuaitau i mataupu sa laga e sui usufono mamalu e faatatau i lenei Tulafono Tau Faaofi. Ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Eetai ia paia sautuafafafa o le Maota o le Palemene, i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise ai tafatafa ane o le Taitai o le Malo, o le Sui Palemia aemaise le Maota o le tatou Palemene, Samoa o lo o taputapuai mai. E faaleoina le agaga o le faafetai i sui usufono uma ma tootoo sa tofu sao i lenei foi Tulafono Tau Faaofi. E pei lava ona matauina, o le Paeaiga fou lenei, o lea ua amata fola ai le tatou Tulafono Tau Faaofi lea. E manatu foi o i ina e ata atu ai le faamuamua o lo o ave i ai le tulaga i le vaaiga a le faigamalo fou lenei. O le igoa tauleleia o Samoa e taua, ailoga e i ai se Samoa e manao e tauleagaina lona atunuu, aemaise tatou i Samoa nei ma le afe ma afe o Samoa o lo o tautua tuavae mai i so o se tafa o le lalolagi. A tagai foi i le tatou Tala o le Tupe, tele ia o le sao taua o tatou faigapaaga mai fafo. Ae manatu lou tulai atu, ia o le 2021 sa ou tulai mai ai i le Minisita o Tupe. O aga masani lava ou te faapotopotoina lau vaega o le Finance Sector, faatalatalanoa faauluuluga. O le a le mea o lo o ave i ai lau faamuamua? O le a le faafitauli ogaoga o lo o e nofo ma oe e manaomia ai le fesoasoani a lau Minisita ma feiloaiga ma Tuifaasisina le Ofisa Sili o le SIFA, lau Afioga i le Minisita, ma vaega uma o le SIFA, o i o lo o ave i ai lau faamuamua, ma ou te matua manaomia lau fesoasoani. Sa faatino pea a latou fetufaaiga, aua e i ai le tatou task force mo le silafia, e i ai le tatou Central Bank ma le Matagaluega o Tupe Maua. Ia ae pei sa i ai si toa ona e eseese foi finagalo o e sa tulai mai Ofisa Sili i na taimi. Atonu mo le tou silafia, e 8 tausaga o taumafai mai. O lea ua ou toe oo mai i le taimi lenei 2025, ia o le faiga masani foi lena, faapotopoto lau Finance Sector ou fesili atu, ia o lea lava e toa. faatulaga Tulafono Tau Faaofi ua tulai mai ai, o le Tulafono lenei e taua le ave i ai o le faamuamua. Aisea? O le igoa tauleleia o le tatou atunuu. Ma e taua ia o lau faalogologo atu, finagalo ma manatu. E ui lava le eseese o finagalo ma manatu, ae a tuufaatasi le aotelega, e lilifa lava i le lagolagoina ia faamama le igoa o Samoa. E le faapea la ua fai e Samoa se mea sese. Atonu mo le silasila mo le silafia e le Afioga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, e ese le vaai mai a le Iuni a Europa ia Samoa ma isi atunuu. Aua mo le silafia e 11 atunuu ia e blacklist ona e matauina e pei o lo o i ai se preferential treatment i kamupani nei i le leai o ni latou lafoga e totogi. Ae mo le silafia, o le anofale lava ia o le faatinoga o le galuega a le SIFA, o le tele lava o latou offshore company. Offshore company e ave i ai le faamuamua. Lea la e tulai mai ai le faafitauli lenei. Mo le silafia foi, pei lava ona maua foi i saunoaga ma fetalaiga, a tuufaatasi kamupani lava ia ma le tatou database a le SIFA, ia e pei e lilifa lava i le 70% ia atu Asia, kamupani atu Asia, na o le 4% le EU. O le fesili, e immaterial le 4%? Ioe, e immaterial. Ae o le tulaga lea ua lisi ai Samoa, e faataua e le Afioga i le Palemia, e faataua e le Kapeneta, e faataua e lena itu o le tatou Palemene. Aisea? E tou te afifio atu i fonotaga i atunuu i fafo, e te le fia faalogo o label mai lou atunuu o lea o lo o i le lisi uliuli. E faapena foi o matou lagona, ma e tele le aafiaga o le label ina lea o tatou i faletupe po o commercial banks i totonu o Samoa. O lo o i ai se faafitauli ogaoga tele i tatou faletupe, tatou faletupe commercial banks i le taimi lenei, aemaise lava o lo o aafia ai tatou local banks, National Bank ma le Samoa Commercial Bank, o tatou kamupani tupe faamomoli aemaise kamupani insure, ona ua i ai le faafitauli i le fesootaiga lea ma corresponding banks a Amerika. Ia atonu o lea sa saunoa nisi o sui usufono o le Palemene, tasi lava lou google atu o le igoa Samoa, sau o Samoa la e tumatila i le blacklist. Atonu o lagona lena le paia o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota e taua ai ma ua ave i ai le faamuamua a le faigamalo lenei, lea foi ua muamua ona ulufale mai i le tatou. E le aoga le tatou o e lote isi Tulafono ae o lo o ese le tulaga o lo o agiagia ai le fua o Samoa i le blacklist nei. Tele foi isi tapenaga i le vaaiga lautele atu i le 5 tausaga o le Paeaiga, e i ai isi vaega e mafai ai ona tatou business opportunities mo tatou atunuu i fafo ma pisinisi i fafo, ae pei e tutaia lava pe a le faatino le fofoina o le faafitauli lenei. Ia, atonu o lea sa i ai nisi o fesili, pe aisea e le o faatasi ai Tulafono nei, faaulufale mai le suiga lenei, faaulufale mai ma le Tulafono lea a le tatou Matagaluega o Tupe Maua. Ia, e leai se… Mo le silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota, o lo o faatali mai le tatou Iuni o Europa e faalua i le tausaga ona iloilo ma fai le review. O le masina o Fepuari ma le masina o Oketopa. Ia atonu o le review lea ma le tatou tapenaga lenei, ia o lo o fuafua mo le tatou review o Oketopa. Ae i le tulaga o lea la lea e fesiligia ai, pe aisea le mea ua le aumai faatasi ai, ia e leai se aafiaga o le aumai mulimuli o tatou Tulafono ia. A maea le tapenaga lea pe a faapea e autasi le tatou Palemene i le tulaga lea i le sitepu muamua ma le vaega muamua lea, ona ave lea o le update i le tatou Iuni o Europa ia Fepuari, ia ma mafai ai loa ona aveese le igoa o Samoa ma le tatou lisi lea uliuli. O isi mataupu sa tuuina mai ma fesili sa tuuina mai, pe aisea le mea e faamalu ai ia Ianuari 2028. Ia, mo le silafia, so o se Tulafono lava e pasia, ia e i ai lava vaega e tatau ona i ai transition period ina ia mafai ona fetuutuunai i ni vaega. Atonu mo le silafia, o lea lava tatou te aoaoina mai i isi atunuu sa blacklist muamua, atonu o le transition period foi lea sa faatino ai foi le faatinoga o le latou process, lea foi la e faatino i ai, lea e mafai ai ona tuuavanoa ai i vaega ia agai le 2028 e mafai ai ona faatino le iloiloga lea. Ia, mo le silafia o le tatou, pei ona faailo e le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, e 31,000 le aofaiga o le tatou database. Ia atonu o lea foi sa i ai ni fesili pe mafai ona sii i luga le tau o le tatou registration. Mo le silafia o lo o 300 Amerika e resitala ai se kamupani fou, ae a toe faafou, e 300 Amerika lava lona foi, le tau lava lea e tasi. Ae ese mai ai i tatou trustee companies e 9. O tatou trustee company e 9 ia, e pei o latou lea o lo o feagai ma le faatinoga o le compliance check, o le due diligence o kamupani ia, ae le i faamatuu atu i le tatou SIFA. E pei o vaega pito sili ia ona taua mo le silafia e le tatou Maota o le Palemene i nai vaega o lea sa fesiligia i le faataatiaga o tau o resitala mo kamupani faava o Malo, aemaise ai foi le iloiloga o vaega taitasi. Ia atonu o le SIFA foi ia, e i ai le isi ana tiute taua e pei ona maua foi i saunoaga ma fetalaiga, ia e tele lona sao i tulaga tau taaloga. Ia, o le target market lava ia a le SIFA, o le faalauiloa o lana brand i atunuu i fafo. Atonu o lea tou te silafia e lilifa lava le latou faataua i le lakapi liki ma le lakapi iuni, ona e a? E tele ia o le latou exposure i atunuu i fafo, ma o i foi o lo o taooto ai ana maketi po o ana pisinisi ia e ao ona faalauiloa atu ai Samoa. Ma e le itiiti foi se vaegatupe o lo o taumafai ona faamatuuina atu ina ia mafai ona ausia le vaaiga taulai lea, faalauiloa le igoa o Samoa ma le tatou kamupani i atunuu i fafo. E le gata foi i lea, o lea foi e i ai lona sao taua i totonu o tatou taaloga a le atunuu i le tulaga lava lea ina ia mafai pea ona tapue alo ma fanau i tulaga tau taaloga. Ia, ae i ai foi nisi finagalo sa faailo mai e nisi o sui usufono o le tatou Palemene i le taua lava lea o le tauleleia. Atonu o lea foi e maua fai mai e i ai le impact pe a faapea ona faatino le tulaga lea. Ia, sa faailo e le Afioga i le Palemia, e le taua tupe, e taua le tauleleia o le tatou atunuu. E pei foi ona taumafai ai lenei taumafaiga ina ia mautinoa e taatia le igoa o Samoa i le tulaga e tatau ona i ai ma ia mautinoa e tatou te sosolo pea i Tulafono ua uma ona faailo e le tatou task force lea, lea e limataitaiina ai le faatinoga o lenei galuega. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, ia manatu o lea e uma faasee atu le tatou mataupu lenei i le Komiti, ae o le tatalo ma le tuualalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, o lea e fia tulituli le tatou masina o Fepuari. O Fepuari lea e fuafua e fai ai le isi iloiloga a le tatou EU, ia e manao e ausia. O lona uiga, e tatalo i le tatou Komiti Faa-Palemene ina ia faamuamua le tatou pepa lenei ma le Tulafono. Ia soifua ma ia manuia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai o lo o le a se mea e fia saunoa i ai, se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama ua faauilavea? O le mea e fia malamalama atili lau Afioga. Ia se i saunoa. E muamua ona momoli le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita i lau folasaga malamalama i lenei taeao, o lea ua tali le tele o fesili sa fia malamalama ai sui usufono mamalu o le Maota. Faamalo i le tofa ua ae. E tasi lava le vaega lea leaga o lea sa ou laga le vaega lea i Tulafono ia e lua. Lea ua muamua mai le Tulafono a le SIFA, lea e maua atu i lau folasaga e i ai le Tulafono o le vaega lona lua, tupe maua. Lea foi ua manino lau folasaga i lenei taeao, o Fepuari lea e fai ai le review a le European Union ia toe review ai le tatou status. Ou te iloa o le naunautaiga o le Palemene i le taeao lenei ma ananafi, aveese ia tatou ma le lisi uliuli. Manaia le saunoaga a le Afioga i le Palemia, o le tauleleia le mea e matagofie ae le o tupe e maua mai ai. O lea la pe a se finagalo o lau Afioga ae fai se timeline ia oo atu i le isi review lea i le isi 6 masina ua taoto mai luma o le Palemene le Tulafono lea a Tupe Maua. O lea sa saunoa manino le Afioga i le Minisita i le tatou Pre-Sitting o la ua tapena. E le o i ai se deadline i le taimi lenei. O lea e matau atu 26, 27, 28, lea o le a effect ai ona e i ai nai vaega e faatinoina. A o le naunautaiga o lou nei sui usufono, aumai loa ma lena Tulafono i i, tatou soalaupule i ai, ae vave aveese tatou mai le uliuli, a ia paepae le tatou lisi i totonu o le lisi lea a le EU. O le fesoasoani atu lea i lau Afioga, sina fautuaga e tuuina atu. Ma lou faaaloalo, faafetai. Faafetai mo le saunoaga manino a lau Afioga i le Minisita. Malo saunoa, e tusa ai foi o le finagalo faaalia le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Ia, tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Minisita e talifuaitau ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, faafetai atu i le Afioga foi i le sui usufono. A pasia le tatou pepa lea ma le tatou Tulafono Tau Faaofi lea i le masina o Ianuari, o lona uiga ua mafai ona aveese Samoa mai le tatou lisi o blacklist ae faagasolo pea a tatou Tulafono e pei ona fuafua mai ai le tatou Matagaluega o Tupe Maua. Ma le faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. E i ai le talitonuga, ia ua manino vaega sa saunoa i ai le tatou Maota e tusa o lau saunoaga talifuaitau i vaega sa faaalia i finagalo o sui usufono o le Maota. Fesili. Po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Aiaiga Eseese (Aveesea o Tuusaunoaga o Lafoga ma Kamupani Faava-o-Malo) 2025 i lona faitauga faalua. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe. Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. Se Tulafono e Teuteu ai Tulafono Eseese ina ia aveesea ai faiga faapitoa tau lafoga tuuina atu i kamupani faava-o-Malo ua resitalaina i le Pulega o Tupe Faava-o-Malo a Samoa ma mo mataupu e fesootai ai e faatatau i le aveesea o Samoa mai le lisi a le Iuni a Europa lea e aofia ai atunuu e le lagolagoina mataupu tau lafoga. E tusa ai ma Tulafono Tumau, ia o le a tuuina atu le Tulafono Tau Faaofi i le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi mo le iloiloina ma toe lipoti mai i le Fono Aoao i se fonotaga o lumanai. E manatu o lea ua lalafo le taulaumea o faiga fai o le tatou galuega fai o le tatou Maota i lenei aso. Ia, lau Afioga i le Palemia, pe i ai se mea e te fia saunoa ona o le tatou fonotaga mulimuli foi lenei o lenei tausaga, ia ma se faamanuia mo le tatou atunuu. Saunoa ia lau Afioga i le Taitai o le Malo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E manatu foi lea ua tapau ti'a o le tautiaga aua le tatou faalelegafulu ma le tatou fonotaga i lenei aso. Ua tigipao foi le uto e pei o le fai vaivai, fuga foi le ai le upu i le seugagogo. Tuulima foi tutula ua faaifo segaula ua ae le faiva o alii ma ua tautau upega lauga aua le tatou fono faaiu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae faafetai tele mo lou avanoa. E manatu ae le i Ta lau fuesina faaiu o tuleiga ma saunoaga o lenei aso, e fia fai lava se tala aua le Palemene o Samoa aemaise le tapuaiga a le atunuu. Le paia e o le Palemene, ou te taofi ua tatou lamalama faaiu lenei tausaga faale-Palemene i o tatou faiva ma tiute ma galuega sa tatou feagai ai. Talu le uluai aso na tatou omai ai e faatino le valaauina na tofia ai tatou e si o tatou atunuu. Manatu foi o lea ua tatou vaavaai i ataata o tauleleia i le faasolo pea o aso ma taimi ma minute ma sekone o le tatou savaliga. E pei ona ou taumafai atu i le taimi ua sola, o lea faatoa 12, 13 vaiaso o le tatou galuega. Pau lava lea o le upu ma le tala, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua i le taitai mai o lo outou soifua manuia, lo outou soifua maua ma lo outou lagi e mama e faatino ai le Fonousu a Samoa aua le tatou tautua mo le atunuu. Momoli foi le faafetai tele i le paia ma le mamalu, tofa faali aua le tatou Tulafono lea faatoa maea atu. Tasi lava le auga, o le igoa tauleleia o le atunuu. Matou matau foi e le ese sa matou lagona ese le tofa i lena itu. Aisea? Pele ia tatou Samoa. Pele ia tatou le atunuu o lo o tapuai mai i o tatou faiva alofilima. Momoli atu ai le agaga faafetai tele e tusa o le tatou fonotaga, mai le uluai fonotaga na pasia ai le tatou Tala o le Tupe seia tatou taunuu mai i le tatou fonotaga faaiu o lenei foi tausaga. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tapuaiga mai a si o tatou atunuu. Manatu o lea ua faaifo le taulaumea i fofoga o le fiafia aua lau tapuaiga Samoa. Paia faale-Talalelei, so o se fatafaitaulaga i la outou faanonogamanu aua la outou tapuaia o matou faiva alofilima. Viia le Atua. E ese lava le taimi o le tagata, ese le taimi o le Alii. Momoli foi le agaga faafetai tele tapuai mai a Samoa mai ona ao seia oo i ona iu. Paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, aua le paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia o aiga e fia, aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa. Samoa, faafetai tele la outou tapuai mai. Le paia e o le tatou Palemene, e le faigofie le tatou fonotaga lenei. Aisea? Lea sa tatou matau e le o ogatusa o tatou finagalo ma o tatou loto. Ua uma foi ona ou folasia i luma Maota, o le faaiuga o le fono lenei, e fai ai aulape aua le mataupu o lo o molimau pea Samoa. E oo mai lava i le taeao lenei, o lea lava matou te apaapa atu i le oopopo, le mamalu, o le maualuga ma le taualoa o le atunuu. E le o le faigamalo, tapuaiga a Samoa. O ai Samoa? O le pule na ala ai ona tatou omai saofafai i nofoa nei, tausi le mamalu o le atunuu. Le paia o lena itu o le Maota, paia i aiga, paia i tapaau, paia i faleupolu o tofiga, e le tau fai atu se tala. A lea ua uma ona fai a tatou upu, Samoa o le aiga. Po o fea e fetaai ai a tatou upu ma tala, ae i ai lava le tuaoi o mea e gata ai a tatou upu. A o le a le mea lea e tagi ai le fatu ma nutimomoia le lagona? Aisea? Ua sopo le tai i le eleele, ua sopo le pule ao i le pule po. Ia o a tatou upu e toe tapena ma teuteu lumafale i le atunuu? Samoa o lana fatuaiga tausi e tiu i ona faalagilagiga ae lautua mea uma i lona faaaloalo. Ma e i ai le talitonuga e faapena atu sa matou tala. Le paia o lena itu o le Maota, ua uma ona ou talosaga atu i le taimi a o malele le Afioga i le Tupufia, ia se i outou alofagia. Se i outou silasila ma outou vaavaai, e fai foi o lena o lenei. Ua matuai tumu le fua, pei ona ou fai atu, ua uma le faaleaiga, uma le faafaleupolu, uma le faatamalii, uma le faakerisiano. Ae a? E oo mai lava i le taeao lenei, o lea lava e fai. E manao e faalogo atu Samoa i lona manatu, ae tatou le faalogo i le mea na ala ai ona tatou omai. Ui o lea, ui o lea le Palemene, ua ese le musumusuga lea ua oo mai i le taeao lenei. Ona o le a? Ua tatou tulalata i le Kerisimasi ma le Tausaga Fou, faamama ai o tatou loto ae tatou alo fiafia i le pepe fou ua fanau mai. O le tofa lena lea sa matou femusuai ai nei, afioga i Sui Palemia, leaga ua uma ona fai le tofa a le Vaega Faaupufai. O le aso, e faataatia ai aulape o mea ia, ona o le a? Manumanu i le atunuu. Ona faapea lea o sa matou tala, o le a taatia ia pisa mo le nuu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Taeao aena i le tausaga fou, ona toe sema lea o se taimi. Ae le aoga ona tatou o e faamanatu le pepe fou, ae tatou o ma ni manuanuaga ma ni feeseeseaiga tatou te le manaomia. Pau lava lea o le matou tautaulemau, faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, asuasu malu i puega, leaga a e le malu loa i fale, ua e le malu i fafo. Ae pei ona ou fai atu, o lea e folo lava le oona o mea ia e alu. Aisea? O Samoa lea e fai i ai. Ui o lea, malilie le tatou faigamalo, toe oso le la, toe timata le upega, ae le tuufaua. E i ai le ituaso, e i ai le ituaso. Aisea? E le mo tatou. La e maimoa tupulaga o lalovaoa o le atunuu. O le faataitaiga lenei o le a fai. O i e folau ai Samoa mo le lumanai, e fai le loto o le tagata e toatasi, ae faafefea le atunuu? O le ala lea, malilie le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou faigamalo, tatou fetuunai manuao, la e tapuai mai le atunuu, o le tofa e fetalai. E i ai le taimi o le Atua o mea faapea. Ae ua ou manatu i lenei taeao ma le faafofoga mai a le atunuu, o le a faasili foe mo le ae. Tatou tatalo i le Atua e foai mai le musumusuga lilo, e fai foi o le tatou itu. Ia a o lea ua ave le talosaga, leaga o lea foi e afifio mai tupu ma ee o le la itu. Lafo atu i ina po o fea o i ai le faautautaga ma le tofa loloto e tausi ai le tatou va nonofo ma le tatou va tapuia, aua le lumanai manuia o Samoa lea e gasolo mai. Ia faapea lea o se tala, ia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le tatou Palemene, tatou alo fiafia e talia le pepe fou o le Kerisimasi. Ua uluulumatafolau le malelega a le Afioga i le Tupufia ia Faumuina. Ae tatalo atu foi, e matua atu i ina le tuu. Tele pulou na e te pulou ai e fai o le aganuu, a o lou tulaga faakerisiano, ia se i faasusu ma toe papatiso le tou Taitai. Faapea lea o sa matou tala, paia ma le maualuga o Samoa i lau tapuai mai, ia tofa malie sa outou faafofoga. O a foi suaga le vaatele i la outou matau mai ua le tautamalii ma le manuia la outou faafofoga mai, malu ave i fale lo outou finagalo. Fai e sala uta, ia tonu pea tai. Ia i ai lo matou lagona, a fealofani taitai o le atunuu, e faapena foi ona fealofani Samoa. Lau Afioga i le Failautusi o le Fono, Sui Failautusi ma le auaunaga a le Fono Aoao Faitulafono a Samoa, e le maligi fua lo outou tautiga, o outou faiva alofilima lea aua le tautuaina o tupu ma ee ia o le atunuu. Togi la outou maa ma lo outou le masalosalo, le Atua o tofiga. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, tapuai mai, faapena foi sa matou tala. Le aufaigaluega a le Malo, ia, o outou faiva alofilima na. E pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, o a matou nei, a o outou taeao. Tou te le iloa ala o le tagata malovae, ae faatoa outou lagona le tiga o le mea lea e feagai ma le faigamalo pe a outou seei i o matou seevae. Ae lafo atu le faatuatuaga o lena e i ina. Galulue e le o le faigamalo a o le atunuu. Manuia lo outou alofaiva. O a uma mea tou te fautua mai ai i le Kapeneta, fai mo le manuia o le atunuu. Ia, ifo mai sa matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o Samoa ma le maimoa mai i atunuu mamao, so o se tafa o le lalolagi maua mai ai le tatou faalatalanoaga lenei ma le tatou fonotaga. Ia alofagia e le Atua pulepuletetele tatou te fesilafai pea i taimi o malama mo le lumanai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le aso ananafi, e le tauisoina tupu aua le faatamalii o le paia o le tatou itumalo. O le feagaiga tutasi a Tumua ma Pule e le taugafataulimaina so matou leo, ae faafetai tele, faafetai tele le faaaloalo. Ia, ou te valaau faaaloalo atu, paia o le Palemene atoa, o taeao e fai ai foi se faaaloalo a lou itumalo mo le Malo atoa. Afifio atu, tala atu aao, ia tatou faatasi i malae fesiligia tauave, tele peititi e le o palapalamalo, ae tatou omai e faauma fiafia le tatou fono i lenei tausaga. Tatou tatalo i le Atua e faaiu ma le manuia. Taumafaiga vaivai a lenei itumalo e le faigofie, e le tuumamaina le faaaloalo a Samoa ua aumai i tofiga o lou tagata e avea ma Palemia, aemaise le tapuaiga a si ou itumalo o lea ua ala ai le aso. Faapea lea o se tala, ia manatu lena ua oo atu tusi valaaulia. Ou te le manao e avatu faapea le valaaulia, lena ua oo atu tusi valaaulia, tusitusia, valaaulia faapitoa, tou te afifio atu ma tala atu aao i le tatou aso. Faapea foi le tatou aiga Kapeneta, Minisita Lagolago, ia ma le tatou aiga atoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tatou feiloai i uta i le mea masani ona tatou feiloai ai. Ae talia so o se tagata, tatala le faitotoa ia Samoa atoa, afifio atu ma tala atu aao. O le tala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia tele ou faiva alofilima, manuia le tatou Palemene, manuia foi le faafofoga tapuai mai a Samoa. Soifua, manuia le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ua faamalo saunoa, o logo'i logo'a logo faavaatutui le Maota lenei, a o le tuituitutu foi o lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Palemene ma le atunuu o lo o tapuai mai, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faamalo saunoa malamalama e tusa ai o lenei aso, a o se saunoaga faaiu foi o lenei tausaga. Faamalo le tofa faatupu, tofa faatamalii, a o se tofa e le feumeleai. Faamalo i lenei aso e tusa ai foi. Ia, na o le Atua e faamanuia i lau Afioga, taitaiga o le tatou Malo, ia aemaise foi o lau Kapeneta filifilia. Ia alofagia e le Atua faamanuia atu lou soifua maloloina aemaise o lau tofa e tausi ai Samoa e pei ona tusilima Samoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo, taitaia le Malo i lenei vaitau. Ia o se upu lea ia te au nei o le Fofoga Fetalai e faamanuia atu ai e tusa o le saunoaga faaiu o lenei tausaga i le fono faaiu foi o lenei tausaga. Manuia lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lau Kapeneta filifilia, ia e faapea foi ia Minisita Lagolago. Ou te manatu o lea ua lalafo le taulaumea o galuega fai o le tatou Maota i lenei aso. A o taualumaga faaiu foi o lenei tausaga ina ua afu le savaliga o galuega faale-Palemene 2025. E fia faaleo ai le agaga faafetai tele o le Fofoga Fetalai i le paia o le Palemene, a o mamalu foi o usugafono e fia a le atunuu, se i vaeatu lo outou mamalu mai o le itutino o le Pulega Faatonu. Malo le usufono, faamalo le onosai, faamalo le faatoatoa, faafetai le faapalepale. Faafetai mo le tofa a o le utaga faasoa sa mafai ona mapo ai nisi o tatou faaiuga mo le manuia o si o tatou atunuu. Ua tautai ae ma ua faamalo fai o le faiva. E le mafai foi ona sopo loa se upu mai le galuega fita sa feagai ai ma a tatou Komiti Faa-Palemene. I a outou Afioga i Taitaifono ma Sui Taitaifono ma sui usufono o Komiti uma, a vaavaai atu i le Pepa o Galuega, faamalo galulue. O lea ua toe lipoti uma mai galuega sa tuuina atu mo itutino fefaatauagai. O lea faatoa lua fonotaga a le Palemene mai lava ia Oketopa seia aulia mai Tesema lenei, ae ua atagia manino ai le finau tulou o lau Afioga ma le Kapeneta e uunaia suiga lelei mo le atunuu. Malo faafetai. Ia sagai ane ai o le tai ma ia alofagia e le Atua le taitaiga o le tatou Malo. O se manuia au i luma o Samoa ma ana fanau i le lumanai. E le faaitiitia foi se faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai e ui ua e tulai atu, e le itiitia le taua o le pitolaau faa-Itu Agai. A o a ni galuega lelei ua mafai ona faatino, ia lalafo laia i le Malo e lagolago ai lana pitolaau. Ae ua faamalo finau mo mea sili mo le Palemene ma le atunuu. Faamalo faafetai i le tapuaiga a Ofisa faale-Malo ma Ofisa o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a lo tatou Malo. La outou tuualalo ma fautuaga ua mafai ona faufau ma mau ai faaiuga a le Palemene ma le Malo mo le lumanai o Samoa aoaotetele. Ua faamalo faafetai tautua atunuu, faafetai tautua Malo, faafetai tautua Palemene. Ia saga faamanuia le Atua ia te outou i lo outou afu maligi mo Samoa ma le manuia i le lumanai. Samoa ma lau tapuaiga mamana i ou tulaga faalupelupeina, a o paia foi e le agaia e se upu a le Nofoa. Faamalo faafetai mo le tapuaiga. Se ana le seanoa lau tatalo ma lau tapuaiga toafilemu, se manu e le iu i le manuia faiva o lau Palemene. O le tatalo ia tumau faamanuiaga a le Atua ia te oe le atunuu pele Samoa, ina ne i ou alu loa, ae le paia e o le Palemene ma Samoa o faafofoga tapuai mai, e le malu ai pea le vasa i se folauga. O a ni sese ma faaletonu o lau taitaiga i lou nofo atu ai i le nofoa o le Fofoga Fetalai, tofa malie ua ou faatoese atu. Le paia o le Palemene ma Samoa, ia alofagia ma faamagalo so'u faaletonu. E poto lava le tautai ae pisi lava le vasa. A ia faatafea ia i tafega o le au se sese o au nei. Lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Taaloga ma Nofoaga mo le Fiafia o Tagata, e ao pea ona momoli atu sa matou faafetai ona o le faaavanoaina o le Maota nei mo fonotaga a le tatou Palemene. E tele fuafuaga lelei ua toloa a le Matagaluega ona o le tatalo atu mo se avanoa e faatino ai a tatou taualumaga i inei. E tauala atu foi i lau Afioga i le Minisita, sa matou faafetai i le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma isi ana aufaigaluega i tapenaga uma sa lagolago ai i le aufaigaluega a le Fono ina ia sologa lelei fonotaga a le tatou Palemene. E fia faafetaia foi auaunaga eseese o lo o faaauau pea la latou tautua mo fonotaga a le Palemene i aso fono taitasi, e aofia ai le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo e ala i le auaunaga a malu o le Malo mo le puipuiga o le saogalemu o le Palemene lenei. Le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi e ala i le fesootaiga faaneionapo e lagolago ai le faasalalauga ma le faasalalauina tuusao o taualumaga o le Fono, aemaise o le auaunaga a le 2AP. Le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise po o le EPC, le Komesina o le Pulega o le FESA ma le aufaigaluega. Lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Tupe ma le aufaigaluega. Se faamalo faafetai i le fesoasoani mai i le tau faasoa o le Failautusi ma siana aufaigaluega mo le tautuaina o le Fono a le Palemene. E le itiiti la outou lagolago, malo faafetai. Lau Afioga i le Loia Sili ma lou Ofisa, malo faafetai mo le tuu mai o lou tauau, tulou le gagana, e lagolago mai i le faagasologa o le tuuina mai o Tulafono Tau Faaofi mo tapenaga a le Failautusi ma le tatou Ofisa. Malo galulue, faafetai tele mo le fesoasoani ma le felagolagomai i le faatinoina o le tatou valaauina. Ua iu le galuega o lenei tausaga, a o le masina mulimuli foi lenei o le 2025. E momoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga a le Fofoga Fetalai i le paia o lenei Palemene ma lo tatou Maota nei. Samoa i ona tulaga faalupelupeina, i Samoa nei ma atunuu e mamao, le aufaigaluega totofi o le Talalelei, Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega a le Malo, aemaise o si ou itumalo pele i le agaga o Aiga i le Tai. Tau ia ina ia outou maua se Kerisimasi fiafia, a o se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le a tatou taumavae i malologa o le aso fiafia, talosia le taitaiga a le agaga o le Atua. Ia o tatou taumavae i le filemu o le Atua, ia o tatou toe fesilafai i le isi aso fono i le fiafia mai le Atua. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai se i e saunia se tatalo e faaiu ai la tatou fonotaga. Ma lou agaga faaaloalo. Lo matou Tama e pele o lo o i le lagi, ua matou faaifo atu nei a matou fuafuaga uma ma galuega o lenei aso. Matou faafetai tele Tama e o le lagi i lou agaga sa mafai ona mafutaina i matou, a o matou i ai i lenei aso i au fonotaga ma le lufilufiina finagalo ma lagona aua se manuia mo Samoa ma nai ona tagata. Faafetai atu Tama ona o lou agaga sa mafutaina i matou. Faafetai mo avanoa lelei. Faafetai mo Samoa. Faafetai mo ni taitai lelei ua e vaai tofia e taitaia aua le agaiga i luma o le matou savaliga. Matou te faafetai tele Tama i le lagi mo au faamanuiaga ua auala eseese mo i matou, aemaise lou agaga o lo o mafutaina i matou uma a o matou taumafai le matou savaliga i lenei tausaga. Tama e o i le lagi, ua matou i ai i le faaiuina o lenei fonotaga. Matou te tatalo ma le agaga o le loto maualalo faamolemole, ia e faatasi mai pe a tuua lenei maota, ia i ai lou agaga faatasi ma i matou. Tatalo atu Tama faamolemole faamanuia i Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, o le Kapeneta, o le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o sui usufono mamalu uma o lenei Palemene, le aufaigaluega ma i latou uma o lo o fesoasoani i lenei galuega. Tama e faamolemole ia e alofa faamanuia ia i matou uma lava. Matou te faatoese atu Tama, e i ai o matou se ma matou soligatulafono, ia e alofa faamagalo i matou o lau fanau. Matou te saunia lenei talosaga ma le agaga o le loto maualalo, faatasi ma alofaaga tele mo oe i le suafa lou lava Alo pele Iesu Keriso. Amene. Ua faamalo faafetai i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai e tusa o talosaga molia e faaiu ai le tatou fonotaga e le gata o lenei aso, ia a o le faaiuga o lenei foi tausaga. Faamanuia le Atua i lau Afioga tusa ai o tofiga o lou lagolagosua mai foi aua le tausia o le nofoa o le atunuu. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le Aso Lua, aso 20 o Ianuari 2026 i le itula e 9:30 i le taeao.